Si alguien me preguntara cuándo empezó todo, diría que fue una tarde de calor sofocante en el corazón de Andalucía, cuando el polvo de los olivares flotaba en el aire como ascuas diminutas y una sed extraña comenzó a apoderarse de mí. Una sed que no era de agua. Mi nombre es Elena, tengo 45 años y vivo con mi esposo, Ricardo, en una finca de olivos cerca de Úbeda. Aquí el sol castiga con una fuerza implacable, haciendo que el ventilador de techo gimotee como un pájaro herido. Por las noches el viento se cuela por las rendijas, provocando un susurro incesante en las hojas plateadas de los olivos. Me he acostumbrado a estos sonidos, igual que me he acostumbrado al hedor barato a vino peleón cada vez que Ricardo llega a casa, y a su mirada, que nunca se detiene en mí por más de un segundo. Aquella mañana me levanté temprano. Cociné unas patatas a lo pobre y dejé el arroz a medio hacer en la vieja cocina de leña. Desde el amanecer, la fina camisa de algodón se me pegaba a la espalda. En la cocina, el olor a ajo frito se mezclaba con el humo, haciéndome lagrimear los ojos. Salí al porche, colgué el paño en una silla y me sequé las manos en mi vestido. Me dije que necesitaba arreglar el pestillo del gallinero, pero la verdad es que hacía tiempo que no arreglaba nada, ni siquiera lo que se había roto dentro de mí. Ricardo pasó por la cocina justo cuando terminaba de poner la mesa. Tiene 56 años, el rostro curtido por el sol, manos grandes y callosas, el cuerpo encorvado por años de trabajo duro. Dejó su petaca de vino tinto sobre la mesa, bebió un trago antes siquiera de tocar la comida y dijo simplemente, «Vuelvo al mediodía». No fue una petición, ni una pregunta, solo una costumbre instalada. Durante el almuerzo el tintineo de la cuchara contra el plato era la única conversación entre nosotros. En mi brazo aún quedaba una marca violácea, un tirón de hace tiempo que me dio por una puerta mal cerrada. No se lo oculté a nadie, solo a mí misma. Cuando su coche se marchó levantando una nube de polvo, me quedé en el porche, dejando que el viento caliente acariciara mi cuello. Pensé en las tareas del día, revisar el almazara, ordenar las mangueras, recoger los sacos de aceitunas dejados al sol. Llamaría al nuevo jornalero para que me ayudara. Me habían dicho que era callado pero trabajador. Se llamaba Javier. Casi al mediodía apareció al borde del olivar. Llevaba una soga al hombro. Su camisa pegada por el sudor, sus brazos cubiertos de callos y quemados por el sol. Tendría unos 30 años, una mirada serena, la de quien ha pasado por cosas duras pero ha aprendido a mantenerse en pie. Me saludó con un gesto y una voz ronca. ¿Por dónde empiezo, doña? Ese doña me sacó una sonrisa. Aquí todos me llamaban señora. Le señalé los sacos en el patio. Llévalos al almacén antes de que el sol los agriete del todo. Trabajamos en silencio. Yo sostenía una punta del saco, en la otra. Al cambiar de posición, nuestras manos se rozaban levemente. El viento soplaba cálido y el zumbido de los insectos parecía coser el aire. El sudor me corría por las sienes, acumulándose en mi nuca. Me quité los guantes, fui a buscar agua. Él estaba encorvado, atando un saco, el sol dibujando las líneas de su cuerpo bajo la fina tela. Llené 2 vasos y al extenderle el suyo, nuestros dedos se rozaron. Un contacto fugaz, pero que me atravesó como un hilo de fuego. Dejé comida en la cocina. Come cuando termines, le dije intentando disimular el temblor en mi voz. Asintió con un rastro de polvo en el rostro. Casi levanté la mano para limpiárselo. Pero me detuve a medio camino. Aprendí a retroceder en el momento justo. Llevo 20 años haciendo eso. Pero ese pequeño toque me recordó todo lo que había dejado pasar. A la hora de comer, me senté en el último escalón del patio trasero con el plato en el regazo. El viento del campo llegaba húmedo, trayendo el olor a tierra mojada. Javier se sentó un escalón más abajo comiendo despacio. Había un perfume en él, mezcla de sol, piel y el metal del alicate que llevaba en el cinturón. Ese olor me hizo recordar cuando aún era joven, cuando Ricardo me abrazaba y gritaba mi nombre lo suficientemente alto para que toda la casa lo oyera. Oí un ruido raro en el molino, dijo Javier, dejando la cuchara. ¿Puedo ir a verlo más tarde? Asentí y entonces oí un tintineo metálico dentro de la casa, unas llaves cayendo sobre la mesa. Mi corazón dio un vuelco. Por un instante creí que Ricardo había vuelto, pero solo eran las llaves que el viento había tirado.
Me reí nerviosa. Él también rió, un sonido bajo sin acercarse demasiado. Trabajamos hasta el final de la tarde. El cielo se tornó de un amarillo pálido y las sombras se alargaron por los caminos entre los olivos. Parecía que el mundo respiraba despacio. Me quedé quieta un instante sintiendo el calor en el cuerpo y el polvo en la piel. Javier pasó a mi lado, llevando la azada, el rostro ensombrecido, y dijo: «Mañana vengo temprano, antes del sol de mediodía». Cuando guardé las herramientas en el almacén, el aire allí dentro estaba más fresco. El pestillo de hierro chirrió y el sonido resonó en el espacio vacío. Javier seguía allí apoyado en la pared, el sudor brillando en su cuello. Me miró en silencio. Saqué un pañuelo del bolsillo y, sin pensarlo, le limpié el sudor de la frente. Él me sujetó la muñeca por un segundo, solo eso. Y dijo en voz baja: «Gracias». «De nada», respondí volviendo a guardar el pañuelo en el bolsillo, como quien guarda un secreto. El corazón me latía tan fuerte que casi dolía. Más tarde encendí el fuego. La llama danzaba de colores y el calor me recordó su piel, la mano que había sostenido la mía. Sentí el olor del ajo friéndose y pensé: ¿cuánto tiempo hace que nadie me mira de verdad? Ricardo llegó cuando la cena estaba lista, dejó las llaves sobre la mesa con fuerza y comió en silencio. Su mirada se deslizó de la comida a mi rostro y luego al pañuelo que se escapaba de mi bolsillo. Lo recogí despacio. Él esbozó una media sonrisa fría y dijo: «Hoy vuelvo tarde. Cierra bien las puertas. Están robando por ahí». Asentí. Después de que su coche desapareció por el camino, me quedé sola, lavando los platos. El sonido del agua y el viento se mezclaban con los latidos de mi corazón. Salí al porche. El olivar estaba oscuro y vibrante. Las hojas susurraban y entre ellas, juro que oí mi nombre, o quizás solo era el viento. Fui a cerrar la puerta. El pestillo estaba suelto. Lo había apretado por la mañana. Lo recordaba bien. En el suelo, una marca de barro fresco se detenía justo delante del umbral. Me arrodillé, toqué la tierra húmeda. El aire olía a lluvia antigua y a respiración reciente. Las hojas volvieron a susurrar más alto, más cerca. Y afuera, mezclado al viento, oí un paso ligero, alguien que venía más temprano de lo acordado. La mañana siguiente amaneció pesada. El cielo entero cubierto de nubes grises, el aire con olor a tierra mojada, esa humedad que se pega a la piel. Me levanté antes del sol, herví agua, colgué la ropa. Pronto comenzaron a caer las primeras gotas, grandes, lentas, redondas como aceitunas. En el campo la lluvia es un milagro. La tierra respira y el alma también. Pero ese sonido en el tejado me trajo una opresión que no sabía explicar. Ricardo se despertó refunfuñando, buscando su sombrero. Bebió un trago de vino antes de salir y dijo: «Tengo que ir a la ciudad. Cuida que no entre agua en el almacén». Asentí. Su coche arrancó, levantando un rastro de barro. Me quedé escuchando el crecer del sonido de la lluvia, golpeando fuerte en las tejas, como si alguien llamara a la puerta del mundo. Recordé los sacos de aceitunas que aún estaban afuera. Si se mojaban, todo se perdería. Me puse el chaleco y corrí. La lluvia se espesó, el viento cortaba y pronto mi ropa pesaba de tanta agua. A lo lejos vi a Javier cargando una soga al hombro corriendo hacia el almacén. Grité, pero el viento se llevó mi voz. Él me vio y vino también rápido. «Déjelo conmigo, doña Elena». «No hay problema, ya estoy aquí». Arrastramos juntos los sacos de aceitunas. El agua escurría del alero, salpicando en nuestros rostros. Cuando cerramos la última puerta, la tormenta se desató con toda su furia. El sonido era ensordecedor. El techo entero vibraba. Adentro el aire olía a hierro mojado, a paja húmeda y a sudor. La luz entraba por las rendijas en finas franjas. Javier se quitó el sombrero, sacudió el agua, el pelo se le pegaba a la frente y gotas descendían por su cuello. «Creí que no llovería tanto», dije sin saber qué decir. «Aquí el tiempo cambia sin avisar». Me miró, la voz ronca. «Usted está empapada». Miré mi ropa. La blusa fina se me pegaba al cuerpo, revelando todo lo que no quería mostrar.
Pensé en esconderme, pero la lluvia hacía que el aire pareciera más cálido. Él se quitó su chaqueta y me la extendió. Póngasela, no sea que coja frío. Al cogerla, nuestros dedos se rozaron solo por un instante, pero el calor del contacto atravesó la piel y fue directo al pecho. Ni él ni yo dijimos nada. Gracias, murmuré. De nada, respondió sin quitarme los ojos de encima. La lluvia afuera parecía seguir el ritmo de nuestra respiración. Fuerte, luego mansa, luego fuerte de nuevo. La chaqueta tenía su olor, sol, cuero y humo de leña. Me quedé parada un segundo, oyendo el sonido de las gotas cayendo del alero. ¿Tiene frío?, preguntó. No es otra cosa. Él sonrió levemente. Entre nosotros el silencio comenzó a crecer, pesado, denso. Sus ojos eran oscuros, pero había un brillo allí. El mismo brillo que se ve en el fuego antes de que prenda del todo. Di medio paso hacia atrás. Él también se movió como si hubiera olvidado que el cuerpo necesita aire. La luz tenue hacía que cada gota en su rostro brillara como metal. Su mano subió despacio, cogiendo un mechón de pelo que se había pegado a mi cuello. Tiró muy suavemente, desenredándolo hasta que el hilo cayó. Los dedos rozaron mi piel, fríos al principio, luego calientes. El tiempo se detuvo. Debía decir algo, pero solo conseguí susurrar. La lluvia va a parar. Va a parar, dijo. Pero no ahora. Por unos segundos no existió nada más. Solo el sonido del agua. El olor a tierra, el calor de su cuerpo a un palmo del mío. La lluvia entonces comenzó a disminuir. Abrí la puerta. El aire afuera estaba gris dorado. Le entregué la chaqueta intentando sonreír. Debería cambiarse, doña Elena. Quedarse mojada no le sienta bien. A mi edad, un resfriado ya no asusta, respondí. El río bajito, una risa bonita y triste. Salió llevando la azada al hombro, desapareciendo entre los olivos empapados. Me quedé parada, mirando el olivar respirar de nuevo. El sonido de la lluvia que quedaba escurría del tejado como un corazón vaciándose. El viento entró por la puerta y su olor quedó en el aire, cálido, vivo, imposible de olvidar. Más tarde me senté cerca de la ventana a secarme el pelo, su chaqueta aún colgada en la silla. Apoyé el rostro y sentí ese mismo perfume, sol, piel y humo. Cerré los ojos. El tejado goteaba despacio, 1, 2, 3 gotas, y me di cuenta de que el sonido de la lluvia ya se había convertido en el sonido de mi propio pecho. Incluso sin él allí, el almacén aún respiraba por los dos. Me desperté antes del sol. No fue el canto del gallo, ni el ruido del viento lo que me sacó de la cama. Fue un sueño cálido, húmedo, lleno de respiraciones que no eran mías. El aire aún estaba frío, pero dentro de mí había un calor extraño, un recuerdo que no se borraba. Fui hasta la ventana. Todo el olivar estaba cubierto por una niebla blanca. Los olivos brillaban como si estuvieran salpicados de rocío y plata. Ricardo no había vuelto. El lado de la cama seguía intacto y eso no me dolía. Cogí una muda de ropa ligera y fui hasta el aljibe. Siempre iba allí cuando quería refrescarme la cabeza, pero aquella mañana era el cuerpo el que lo pedía. El agua estaba lisa, espejando el cielo pálido. Solté mi pelo. Los mechones cayeron sobre mis hombros y se pegaron a mi piel húmeda. Era Javier. Llevaba una cesta de mimbre en la mano y una sonrisa corta. Buenos días, doña Elena. ¿Se ha levantado temprano también? Fui a lavarme la cabeza. El agua del pozo está turbia. Antes de que pudiera responder, el suelo de piedra cedió un poco. Mi pie resbaló y en un segundo sentí mi cuerpo perder el equilibrio. Él soltó la cesta y me sujetó por la cintura. El tiempo se detuvo. Perdón, dijo, pero no se movió. Me levanté despacio. Cuando lo miré el sol empezaba a nacer, surcando su rostro de dorado. Sentí el aire atrapado en mi garganta. Javier, llamé bajito. Él levantó la cara. Sí. Respiró hondo y la voz le salió ronca. Sonreí triste y leve al mismo tiempo. Él dio un paso adelante y ahora su sombra cubría la mía.
Por un instante el mundo entero cabía entre el espacio de un suspiro. No hubo beso. Hubo solo el roce de una frente contra la otra, cálido y vacilante. Deberíamos parar, susurré. Nos quedamos así, atrapados entre el sí y el no. Podía sentir su pulsación en la punta de mis dedos y él, la mía. De repente el ruido distante de un motor. Me aparté de un salto. Él retrocedió. Minutos después, Ricardo apareció en el portón. ¿Qué haces ahí, Elena? Él no respondió, solo asintió y entró en casa. Volví despacio, el sol ya alto. Por la noche, mientras me peinaba, me di cuenta de que el perfume del agua aún estaba allí, mezclado con su olor, suave, casi invisible, pero presente. Y por primera vez, después de muchos años, sentí que la vida volvía a latir bajo mi piel. El atardecer llegó rojo. El sol parecía sangrar tras las nubes. En la cocina, el fuego crepitaba, el olor a ajo y aceite invadía el aire, la llama se reflejaba en las paredes, como si la casa respirara conmigo. Ricardo salió temprano, dijo solo, mañana vuelvo, y no miró atrás. Me quedé sola, oyendo el silencio pesado de las paredes. Movía la olla despacio. Con cada vuelta de la cuchara, el vapor subía caliente, húmedo, pegándose a mi rostro. Pensé en la lluvia del día anterior. Pensé en el toque de Javier. Pensé en mi piel, que aún parecía saber el camino hacia sus manos. Oí pasos. Cuando me giré, él estaba allí. Javier parado en la puerta, con el rostro sudoroso y la camisa sucia de polvo. Pensé que ya habría dormido, dijo sonriendo. Tenía hambre. Decidí cocinar. ¿Puedo ayudar? Puedes. Entró. Su presencia llenó la cocina. El sonido de la lluvia que caía afuera se mezclaba al crepitar del fuego. ¿Ricardo no volvió? No. Nos quedamos callados por un tiempo. Solo el ruido del fuego y el roce ligero de nuestros movimientos. Cogió la concha junto conmigo. Nuestras manos se rozaron. La cuchara se resbaló y cayó al suelo. El sonido del metal resonó. Nos quedamos parados, los dos agachados, las manos encontrándose otra vez. Levanté la mirada. La suya ya estaba prendida en la mía. No había duda, no había miedo. Javier, dije casi sin voz. Elena, respondió él. Su nombre en mi boca sonó prohibido. Mi nombre en su boca sonó a perdón. El fuego crepitó alto. Dio un paso. El suelo pareció desaparecer. Su mano tocó mi cintura con firmeza. La mía quedó prendida sobre su pecho. La respiración se mezcló. Ninguno de los dos sabía si el calor venía del fogón o de su cuerpo. Debí huir, pero me quedé porque hacía años que nadie me miraba así. Cerré los ojos, sentí el aire caliente en mi cuello y por un instante el mundo entero cupo dentro de ese olor a ajo y piel. No deberíamos, susurré. Lo sé, respondió, pero no sé parar. El beso llegó corto, tembloroso, lleno de anhelo. Cuando nos separamos el sonido del viento entró por la ventana y mezclado a él, un ruido metálico viniendo de afuera. Javier miró por la puerta. Debe haber sido el viento, pero yo sabía que no. Se alejó despacio. Me voy antes de que alguien vea. Mañana empecé a decir, pero él ya sonreía triste. Incluso lejos pensaré en ti. Quedó solo el fuego, las llamas temblando, lanzando sombras en las paredes. Me senté exhausta. El olor de la cena ahora era otro, más fuerte, más vivo, como si el fuego hubiera aprendido el secreto que intentamos esconder. En el suelo, la cuchara seguía caída, brillando débil en la luz anaranjada. Cogí el paño y me limpié las manos, pero el calor no se iba. Aquella noche me acosté sin dormir. Oí el sonido del olivo afuera, el susurro de las hojas. Cada soplo del viento parecía repetir su nombre y yo entendí. El fuego del fogón no era el único que ardía dentro de la casa. La luna estaba enorme, tan clara que el suelo parecía plata. Las hojas de los olivos brillaban bajo el viento, rozándose unas a otras, susurrando secretos que fingía no entender. Salí de casa despacio con un vestido ligero, linterna en mano.
Me dije a mí misma que iba a ver el sistema de riego. Mentira, iba hacia él, a Javier. El corazón me latía fuerte como si quisiera ser el primero en llegar. El aire olía a tierra húmeda, a noche y a pecado. Cada paso en el barro era un recuerdo de lo que prometí no hacer. Lo vi antes de que él me viera. Entre las hileras de olivos, su cuerpo se movía lento, camisa abierta, piel sudorosa. El brillo de la luna dibujaba el contorno de sus hombros, el rostro entre sombra y luz. Me detuve. Él levantó la cabeza, en sus ojos el mismo susto y el mismo deseo. Usted no debía estar aquí y yo sí. El viento pasó entre nosotros, frío, dulce. Cómplice. Di un paso, luego otro hasta sentir su olor mezclado al mío. Olor a campo, a sudor y a vida. ¿Por qué vino?, preguntó. Porque si me quedaba, me volvería loca. Su respiración se hizo pesada, la mía también. Las hojas de los olivos chocaban unas con otras, ocultando el sonido de nuestros corazones. Si dice no, vuelvo, susurró. Si vuelve ahora, me desmorono. Silencio. Y entonces el mundo se volvió demasiado pequeño. Sus manos encontraron las mías. Temblaban, cálidas, seguras. El aire se detuvo, el tiempo también. La luna recortaba nuestros cuerpos entre las hojas altas. Con cada movimiento el olivo nos cubría, como si quisiera esconder lo que el mundo no debía ver. Las ramas rozaban mis piernas, el viento atrapaba mi pelo en la cara. Todo era sonido y piel, respiración y vértigo. Sentí el calor de su cuerpo cerca, el corazón latiendo fuerte contra el mío, su olor entrando en mi aire, quemándome por dentro. Era miedo, era deseo, era todo junto. El olivo crujía alrededor como si todo el campo lo supiera. El sonido del mundo se volvió música apagada, cálida, viva. De repente un faro. Una luz distante barrió el campo. Congelamos el ruido del motor, la voz de Ricardo. ¿Quién anda ahí? Javier me tiró rápido. Nos tiramos entre las hileras. Las hojas me arañaron el brazo, el suelo olía a barro y a respiración. Me tapé la boca con la mano, el pecho subía y bajaba desesperado. La luz pasó tan cerca que pude ver el contorno de su sombrero. Por un segundo pensé que nuestros corazones nos delatarían, pero el faro siguió. El sonido del motor se alejó. Javier giró la cara, apoyó la frente contra la mía. Su cuerpo aún temblaba. Río bajito. Una risa de susto y alivio de vida. Podríamos haber muerto o nacido, respondió él. Nos quedamos así, tendidos en medio del olivar con el cielo entero mirándonos. La luna ya no era blanca, era roja, cálida, viva. Respiré hondo, lo miré y dije, nunca pensé que la culpa pudiera ser tan hermosa. Él pasó los dedos por mi rostro despacio, el toque ligero, casi una bendición. A lo lejos, el faro desapareció. El campo quedó en silencio, pero dentro de mí, el fuego continuaba. No sé cuánto tiempo estuvimos allí. El viento paró, el mundo se detuvo. Solo la luna se movía, grande, clara, derramando luz sobre nosotros dos. El olivo alrededor se mecía despacio, como si quisiera guardar el secreto. La brisa tocaba mi piel ligeramente como dedos invisibles, recordándome que aún estaba viva. Miré a Javier, él me miraba también, no como un hombre mira a una mujer, sino como quien ve algo sagrado y tiene miedo de respirar. En esos ojos me vi. Tuve miedo y coraje al mismo tiempo. Mi pelo estaba suelto, el viento jugaba con las puntas húmedas, la luna hacía brillar mi piel. Sentí que el tiempo no me robó, solo me transformó. Estás hermosa, dijo en voz baja. Sonreí. Hermosa, no, solo viva. Viva es lo más bonito que existe, respondió. Me quedé en silencio. Las palabras me golpeaban como olas en el muelle. Nunca me había sentido viva así, ni cuando era joven, ni cuando creía saber qué era el amor. La luz de la luna dibujaba caminos en mi cuerpo. Me toqué el pecho, sentí el corazón aún fuera de ritmo. El sonido era suave, constante, lleno de confesión. Javier se acercó. Su mano subió hasta mi rostro, rozó mi mejilla, descendiendo despacio hasta mi cuello. La punta de sus dedos era caliente, mi piel fría.
La diferencia quemó, pero no dolió. ¿Sabes qué veo cuando te miro?, preguntó. ¿Qué? Una mujer que el tiempo intentó esconder, pero no pudo. Cerré los ojos, sentí su tacto, la respiración corta, el olor a tierra mojada. Las hojas de los olivos susurraban como si todo el campo nos observara. Pero no me importaba. Por primera vez no tuve miedo de lo que dirían. La brisa trajo el sonido distante de un perro. La noche empezaba a enfriar. Cogí el paño y me cubrí los hombros. Él me miró con cuidado como quien memoriza un rostro antes de perderlo. ¿Y si mañana todo acaba?, pregunté. Entonces recordaré el olor de tu piel en el viento. Sus palabras quedaron en el aire, mezcladas al perfume de la noche. Apoyé el rostro en su pecho. Sentí el calor atravesar la tela. Era calor de gente de culpa y de paz. A lo lejos la luna se reflejaba en el agua del aljibe, un círculo plateado. Pensé, quizás el amor sea eso, un reflejo hermoso que brilla incluso sabiendo que se desvanecerá cuando nazca el día. Él pasó los dedos por mi pelo y el mundo volvió a girar. Despacio, suave, como si bailara con nuestra respiración. Nos quedamos allí hasta que el silencio nos abrazó. Cuando me levanté, las piernas me temblaban. Miré una última vez. Javier seguía en el mismo lugar, con el rostro vuelto hacia la luna. Volví a casa. El viento me siguió hasta el porche. Me toqué el cuello, la piel aún tibia, su olor aún allí. Por primera vez en muchos años me encontré hermosa, no por el espejo, sino porque sentí la vida volviendo a morar en mí. La mañana amaneció pesada, el aire parado, la casa muda. Sentí que algo había cambiado, no afuera sino adentro. Ricardo llegó antes del amanecer. Oí el motor, oí el portón, oí el sonido de las llaves golpeando la mesa. Luego silencio. Me quedé en la cocina. Él ya estaba allí sentado, ojos rojos, la botella cerrada, pero el olor a alcohol ya en el aire. ¿Te despertaste temprano, Elena? Sí. ¿Y el campo? ¿Todo bien por allí? Sí. Me miró largo, despacio, como quien mide un cuerpo, no una respuesta. Su mirada pasaba por la mesa, por el suelo, por el bolsillo de mi delantal. Se posó en mis manos. Dejé de respirar. Oí gente diciendo que vieron luces en el olivar anoche. Debió ser el viento. Las linternas se mueven solas. Él sonrió. Una sonrisa fría. Sí. El viento hace cada cosa. El sonido de la cuchara golpeando la taza fue el único entre nosotros. Por dentro temblaba, pero por fuera seguí quieta, removiendo el café. Por la tarde fui a tender la ropa. El sol ardía, la tela olía a jabón y a miedo. Allá en el campo Javier trabajaba en silencio, camiseta atada a la cintura, el cuerpo doblado sobre la tierra. No miraba hacia la casa. Yo tampoco debía mirar, pero miré. Ricardo salió del cuarto, se acercó despacio, se paró detrás de mí. Buen trabajador este muchacho, ¿verdad? Sí, sí que lo es. Tiene fuerza, joven, guapo, ¿verdad? El aire se me escapó. La tela se deslizó de mi mano. Él cogió la tela, me la devolvió. Su voz vino baja, casi dulce. No hagas tonterías, Elena. Su mano se posó en mi hombro, pesada, fría. Me quedé inmóvil, ni respiré. Por la noche la casa se volvió piedra. No encendí la luz. Me senté cerca de la ventana. Afuera, el viento silbaba entre las hojas. Pensé que era solo el viento, pero sentí una mirada. Alguien me observaba. Me levanté despacio, las tablas crujían. Abrí la puerta. El patio estaba vacío, solo el olor a tierra y el sonido de los grillos. De repente una sombra entre los olivos. Por un segundo vi a Javier. Oh, creí verlo. Me miró, luego desapareció. El corazón me dio un vuelco. Me quedé allí con el pecho abierto, el miedo y la nostalgia luchando dentro de mí. Detrás de mí una rendija de luz, la puerta del cuarto de Ricardo abierta, el brillo amarillento escapando como el ojo de un animal. Él estaba despierto, mirando, esperando. Cerré la puerta deprisa, la mano me temblaba.
A la mañana siguiente encontré algo sobre la mesa. Un paño viejo sucio de tierra, el pañuelo de Javier. Lo miré, la sangre se me fue del rostro. Ricardo apareció detrás de mí. Habló bajo, casi amable. ¿Esto es tuyo? Respiré hondo. Sí. Él sonrió pequeño. Ah, qué bien. Siempre pensé que una mujer decente debía saber de quién son las cosas que lleva. Salió andando, el ruido de sus botas perdiéndose en el pasillo. Me quedé paralizada, el pañuelo aún en la mano. El paño olía a humo, a campo, a él. Miré por la ventana. El olivar quieto durmiendo bajo el sol. Pero dentro del viento juro que vi movimiento, un brillo pequeño, como si el sol golpeara en un metal, quizás el filo de su navaja, quizás otra cosa. Y allí estaba ese sentimiento de nuevo, ser observada, ser cazada, ser juzgada. Pero lo que ardía con más fuerza no era el miedo, era el resto de su tacto, aún vivo en mi piel, como una marca que el tiempo no borra porque no nació para pagar. Nació para recordar. La primera explosión fue pequeña, un chasquido seco como un grano de maíz estallando en el fuego. Luego vino el olor fuerte, caliente, olor a madera quemándose. De pronto abrí la puerta. El cielo estaba rojo. El fuego comenzaba en el rincón del olivar. Las llamas corrían por el campo como serpientes doradas. El viento soplaba y el infierno crecía. Diego, grité. Mi voz se perdió en el aire. Corrí. El calor me golpeaba en el rostro, los ojos me ardían. Vi su cuerpo entre el humo luchando contra el fuego. Camisa rasgada, el sudor mezclado al hollín. Intentaba salvar lo que podía, el olivo, los sacos, la vida. Sal de ahí, grité, pero él no oyó, o fingió no oír. Y entonces vi a Ricardo borracho con la botella en la mano. Caminaba torcido, riendo, el fuego detrás de él creciendo. Corrí hacia él. El humo me engulló, el suelo quemaba, el aire dolía al respirar. Javier apareció, agarró mi brazo. Ven, Elena, ahora. ¿Y él? Ya no da tiempo. El sonido que vino después fue el mundo derrumbándose. El almacén cayó. El fuego rugió como una bestia hambrienta. Corrimos hasta el aljibe. Caímos de rodillas a la orilla del agua. Ricardo, lloré, grité. Él me pasó la mano por el rostro y las cenizas que estaban en el aire se pegaron a nuestra piel. Nos quedamos allí. Solo el fuego respiraba. Por la mañana el campo era negro, ceniza por todas partes. La gente del pueblo vino a ver. Dijeron que Ricardo tropezó, cayó y se durmió dentro del fuego. Nadie preguntó nada más. Javier se quemó el hombro, dijo que se iba a la ciudad, lejos de mí. Si me quedo, te culparán a ti también, dijo. Asentí. No lloré. Solo miré el río de ceniza, llevándose los últimos colores de la finca. Me abrazó. Un abrazo corto, cálido, sin futuro. Luego se fue. Su silueta desapareció entre los árboles muertos. Ahora escribo aquí sola. La casa huele a humo, el suelo aún caliente. En el espejo apenas me reconozco. El pelo pegado de hollín, los ojos hundidos, pero los labios aún tienen color. Como si el fuego hubiera dejado un poco de su luz dentro de mí. Dicen que el fuego destruye todo. Mentira. Revela lo que ya ardía antes. A veces cuando el viento cambia, oigo el sonido de las hojas de los olivos. Incluso si ya no hay hojas, incluso si solo queda tierra negra. Cierro los ojos y oigo. Oigo su nombre susurrado entre las cenizas. Me levanto, voy al patio. Cojo un puñado de tierra. La textura es fina, caliente, viva. La dejo escurrir entre los dedos. El viento se la lleva y por un instante parece que el fuego vuelve a brillar. Yo viví, yo ardí y al final descubrí que el amor es la única llama que el tiempo no apaga. M.